Gipa gari. Man·mo man·jaoma da·o try ka·e nina am·enga. Raman bilongaha, Warichora rama. Man·jaengjok, chingade inon jachangengjok, Warichora re·barara, Bolero-ko ra·eming, re·bara dakara bilongen gitchengjok. Ripengrang na·simangba, saoba Warichora re·bana sikode, Bolero-rangko ra·e re·basangnabe, Mahindra pickup-rangko, four wheel dongako ra·e re·basangaibo, bilongen rama namjaha. Ia, daklaha raman ua. Hai ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa. Da·o chinga Warichora re·bachim, Warichora re·baora bilongen rama namjani gimin, Bolero-ko ra·e re·barara rama namjamina ja·chi re·angjok. Garikode tongso donbaha. Hi guys, ia gonggong bangsa man·a dia, gonggong banggal ia hai. Hai gonggong. Hi guys. Anga da·o sandal-ko rengsichakna am·engjok. Raman obostan dongjajok. Gariko donangemina ja·chi re·angengjok. Warichora re·barara bilongen kosto ong·engaha. Ia nibo ia ramarangko. Mai rokom ramani obostako. Ya, ya, ya. Maiko ra·a, ada? Gonggong. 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 Gonggong aga, gonggong aga. Ayo. Rama re·e ning·oba bilongen hururang mikoako knaora bilongen gisikrang an·chenganga. Da·osa hururangni mikoarangnikoba knangjok. Ramade an·chengaiama? An·chengaia. Re·toaiama ramade? Ia Warichoraona ong·gonchokgipa rama. Sokna am·engjok, bang·jaengaha Warichoraona. Ai, uanonaha, ai, uanonaha. Bang·jaengaha Warichoraona sokna. Ai, ondakarangko ong·gona nanga. Chel·aenga. Bilongen jangki danger-ko ong·gona nanga. Tapsi dimsi dakarangko ong·gona nanga. Angko nikatama? Sokjok biapona. Warichora biap sokaha da·o chinga. Hello ripengrang, nisoenggipa sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Da·alde anga Warichorao re·baa, Warichora nie ronanimna Warichorana sokbajok da·alde. Mai mai dakgipa bosturang donga aro mai mai dakgipa biaprangchim da·osa anga re·bachengemingna da·osa nikenga Warichorako. Unigimin na·simang mai mai dakgipa chirang dongachim aro mai mai dakani dongachim na·simang da·o joljol Warichorani video-rangko nikangna gita man·gen. Ia bilongen mande bang·a. Bot chonani mina sengtokenga. Ia kai, Warichorani biap. Ia bot chona lan ka·enga. Suangjok da·o chinga bot. Ha? Hello. Pangjok Warichora. Da·o chinga. Chapsi jimsi nikata kosakchikoba. Ia chi a·kol dakate. Iara balo nataigipa. Oh, chi. Suengjok bot chinga da·o. Warichorao. Chinga ma? Chinga. Chinga ba? Hi guys. Hi. Da·o chingni re·bagimin biolan chel·bajok. Aro biolan chel·e dongkuengamo, da·o aro ianoni. Biolde chel·kuengana ianoni. Da·o re·na nanga. Ia, ro·ongoni chi jokan mikka wagda dakpila, okay. Iade chiringni chi dakpilakai. Ia chi batta mancha chile na·song dogini din ia nokdama ma. Ia chini tu·a mik 40-rang batana. Bilongen tu·ahamo. An·chingni group-an re·bapilengahama. Double dake nikadakpila ia nangkode. Oe. Sokbapilengaha na·songdemo? De, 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 de. Ia, iarangde chongpilengjok. Chingade da·osa re·angenga Nalsachina. Sokna am·engaha chingaba da·o. Iara bako tusigen degel. Bot betin nonai nokba. Sengna nanggen nokmo sade. Ia, ka·saha. O, che, na·song chubako dongotimba. O, che, re·bagen da·o. Hello, ripengrang, Nalsaoni Nalsaona sokbaha da·o chinga. Ia Warichora Nalsaoni Nalsaona sokbajok. Da·o re·pilnani mina chinga bot gipinko sengna nangengaha. Bot gipinko sengemingsa da·o re·pilna man·aigenok. Sokbajok Nalsaona. An·sengama? Ga·suaengamo? Acha, na·ara da·alsa re·bae nikchengama, ma skangorangoba re·baahama? Ian first time. Ian first time mo? Ade, ian janggi tangao Warichorako nikchenggipa ong·enga. Degimin nambejok, mittelbejok, angko re·bagiparangkoba. De, mittelamo. Warichorona sokbaimina, da·o nalsaona re·baimina chinga, nalsao video ra·enga. Maina mobile-rangosa anga Warichorako nikaengachim, indiba da·alde agital rak rakan re·baimina nikenga angaba. Maina baita mancha ga·sua, baita mancha nama inemina chinga Warichorona da·alde mikrontangchi nikenina inemina re·baaha. Da·alde mikrontangchi agital rak rakan Warichorako nikenga, unigimin bilongen kusi ong·beaha. Ian Warichorani Gorial ja·skulna. Gorial ja·kolmo? Gorial ja·kol. Gorial ja·kolna ia. Warichorani Gorial ja·kolna ia. Iara bot sengsengiparang ne. Da·ode nalsaona sokbaimina chingade bot ge·gipinko re·pilna inemina sengaengaha. Video ka·tokma, photo ra·tokma. Warichorako mobile-rangosa, photo-rangosa, YouTube-rangosa nikaiachim, indiba anga agital rak rak da·alde re·baimina nikjok. Aia bilongen ga·de ga·subebea. Aro an·ba an·senga, bilongen an·seng nikamo na·aba? An·senga. Aro ia rong·gop rong·kol dakgiparangba bilongen rona rotoa, photo-rang ka·na ka·toa. Bilongen an·senga. Re·babo, ripengrang na·simangba. Saoba re·bana sika ong·ode, re·babo, indiba re·bana sikemingna re·baoba na·simangna uan uiatenga, na·simang car, Bolero dakgiparangkode, an·tangtangni personal garikode ra·e re·banabe. Maina four wheel donggipa garikosa ra·e re·babo, four wheel donggijagipa garide chinga tong·saoni donemina ja·achi re·bana nangemina bilongen gitchibaraha, unigimin na·simangnaba, saoba re·bana sikgiparangnaba, Bolero, pickup, four wheel donggipako ra·emina re·bapachina sakantinan uiatenga. Maina ramarang bilongen namjaha, da·ode mikka waemina, unigimin saoba re·bana sikenchim ong·oba, Bolero pickup aro Bolero Camper dakgiparangko, four wheel donggipa two wheeler-rangko ra·e re·bapachina sakantinan mol·molatenga. Ian Warichorani rabon prak prak dakgipa. Re·pilangengjok da·o. Warichora nalsaoni choplangengaha. Da·sio green-ko ganachim, da·ode yellow-ko ganskaha. Re·pilani kri yellow-ko ganskaha. A·bachenge chuanggipaona sokbapilaha da·o chinga. Da·ode chinga chuangemingna, sokbapilemingna re·aniko dakainok. A·bachenge chuanggipaoni, kame chuanggipaona re·angemingna aro da·o a·bachenge chuanggipaoni sokbapiltaiaha. Sokbajok. Re·bapilaha da·o.